Nu. Nu. Oi. Ah, menang tu. Nio anda. Aduh. Borondong. Agiah lah ciek, Angge. Kok iyo lah manih. Manih. Ha. Lelok, Angge. Manih nah. Buek ciek lu. Panek lah ni, Teng. Masam, Angge. Yo, kok masam ni, sabuk nak nyiuang tadi tu. Maak. Kak, keluar yuk. Udah bosan juga di sini. Kita mutar-mutar kampung. Udah 1 bulan juga kan di rumah. Kalua kama jo wak, Laisa. Tapi urang ndak buliah kalua-kalua rumah kini doh. Di rumah se wak baa nyo? Kita di sini-sini aja, Kak. Mutar-mutar kampung, sekitar-sekitar kampung. Kan udah lama juga nggak lihat kampung. Iyolah, di balakang ko lai ado tampek main nah. Lai namuah asa ka situ. Iyolah, Kak. Iyo lapa, Eno. Masam. Abih je di Cino. Boleh. Macam. Eh, iyolah rancak lah. Ya. Ha, apa baca? Iko Ca ka mambaok Raisa kalua ya, ha? Ha. Iyo, pai kalua sabanta. Lai buliah ya? Iya. Lain ndak lamo-lamo ko. Kini ko urang gak apo kini mah. Ha, lain ndak dah ya, sabanta nyo dakek-dakek siko. Jan jauah-jauah nah. Lelok yo, Raisa. Ikut sama kakak ya. Hati-hati ya. Ya, alhamdulillah. Lado ko lah sapanen ka Raya Haji bisuak ko, eh. Ha, ka siko jalan Sa. Inyiak je dek salah. Raisa. Ha, di siko lah ladang ayah, Kak. Lau acok maben ladang lo di siko kan, mangkonyo kek giko lah jadinyo kini. Baa lai nyaman Raisa Kak baok ka siko? Nyaman, Kak. Ini ladangnya juga bersih. Kalau di kota lai ado bantuak iko, Sa? Nggak ada, Kak, yang kayak gini. Nah, iyolah, mangko dari itulah Kak ajak Raisa ka siko kan, buliah tahu yang ma ladang mamak awak kan. Lumayan lah parak lah. Hah? Iya, Kak, enak juga di sini. Sunyi, bersih. Lagian di kota mana ada seperti ini. Oh iyolah nyo, Sa, tapi di siko perkampungan kan, jadi nyaman, tentram, jauh dari kebisingan iyo lo. Udaranya juga masih asri juga, Kak. Iyolah. Nggak sama kayak di kota, banyak polusi. Tu mangkonyo jan baliak jo ka kota bisuak lai, di siko se lah Sa lai, ngawanan akak. Ya, maunya juga gitu sih, Kak. Ini lagi liburan ke sini kan juga karena lagi libur kuliah juga. Oh iyo, Nak. Aroknyo, Kak, Sa kan di siko se taruih, jadi bisa ngawanan Kak. Ya, maunya juga seperti itu sih, Kak. Nah, iyolah. Caliak-caliak lah pamandangan di siko lu. Wah. Lai lamo kuliah di situ? Enak sih, Kak, kuliah di sana. Nah, itulah, Kak dialah di kampuang se lu mangawanan ayah, Kak. Lagian di sana kan lebih banyak teman juga. Itulah, kayak di kampuang ko kan contohnyo, akak samo Raisa se bakawan sikonyo. Ya, main-main lah, Kak, ke kota. Jadi, caliaklah keadaan bisuak lu, Nak. Nampak dah. Asik. Kini awak pai ka Tang Aia lah, lah. Tang Aia? Iyo. Ndak tahu Sa Tang Aia doh. Sungai, sungai. Oh, sungai. Iyo. Alah, awak pai ka situ lah. Oh, boleh. Dakek situ nyo. Nyo mancaliak mano no? Nyo mancaliak tu. Nyo mancaliak tu. Caliaklah. Mandi aja, weh. Epek lah. Serius mandi jo. Mandi lah, leh. Ya. Agak. Mandi, leh. Lu nak mandi leh dah. Tapi-tapi se lah awak sa. Tang aia dalam siko mah. Iyo ya, Kak. Nuh. Sia kawan Caca tu deh, Nuh? Ancak putiah. Bah. Iyo, tak tahu awak je. Hah? Satu mak nak. Ha. Urang dusin ah. Tu ah. Di ma? Tu ha. Cak. Tang aia tu. Iyo. Cubolah. Satu dulu cek ah. Nampak lah, ha. Itu ha. Takalam ha. Eh, gaek gue. Mai kau ndak nampak ha. Itu ah, deh. Cek matu gaek aku leh. Eh, maklum se lah, lah baumua aku ai, agak rabun jauah saketek ah. Salicin itu ngah. Beneng. Ndak Caca tu. Iyo. Baik, baik. Eh, andeh yo. Oi, itu kan anaknyo kamanakan ambo tu mah. Eh, pancigin kalian lah, rasoin lah. Ca, pulang lai. Eh, Resa, asik-asik main aia tu, pulang lai. Lah sanjo ari mah. Iyo, ya. Ah, jadilah, Kak ajak ka satu tampek, tampek deh. Jadi, anjing. Roll action. Kak, keluar yuk, udah bosan juga suasana sini. Ka ma awak ka kalua, Sa? Ah, yang dekat-dekat sini aja kita cari, Kak. Deh, maleh ka kalua. Bocor yang dulu. Apa? Dia bocor. Awas ya. Jang gigi suaro tu ya, ya. Nah, iyolah, mangko dari itulah Kak ajak Raisa ka siko kan, buliah tahu yang ma ladang mamak awak kan. Eh, mamak awak. Mamak awak. Mak Raisa. Hah? Alek, ndak takaji, Ca, deh. Hah? Tu, tu, nah. Raisa nyo ndak lo takaji, dia Caca surang. Nampak bano. Eh, cek matu gaek aku lai kah. Pandai mancaliak, rancak tu cewek ah. Sabeneng itu ah. Ndak nampak tu ah, curang. Ndak Caca tu. Dio. Beko lu. Kacau mano. Tadi tu baru ah. Itu ah, deh. Cek matu gaek aku lai. Eh, maklum se lah, lah baumua aku ai, agak rabun jauah saketek ah. Salicin itu ngah. Beneng. Ndak Caca tu. Iyo. Eh, andeh. Oi, kan itu kamanakan. Itu anak jo kamanakan ambo. Ambo nah. Oh, iya, iya. Ha, relax. Nah, deh. Halo sahabat Batu Plus, saya Manik Mandi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Ya. Jangan lupa sanak.